Ma just nagu noh, siia jalutades mõtlesin, et millest selline pealkiri, et ajutised konstruktsioonid, et mis asi see siis, või noh, et mida see üldse tähendab. Ja siis järsku noh, kuidagi hakkas nagu noh, mõte argnema hoopis nii, et tegelikult mõnes mõttes kõik need pildid siin, et nad on natuke nagu kontekstist välja tõstetud. Et kõik see, noh, et lihtsalt mingid kujundid, keset mingid tühja lõuendid, et just kui, noh, et ei saa nagu esimesel hetkel aru, et kust nad pärinevad või lihtsalt hõljuvad kuskil seal kanga peal. Ja põhimõtteliselt see kiri ka fluhtund retungsplaan, et see on ka, ta pärineb, eks ole, iseenesest, noh, põhimõtteliselt on ta saksa keeles siis see tuletõrje ja evakuatsiooniplaan, aga nagu otse tõlkes põgenemis ja päästeplaan, et siis ta noh, järsku muutub mingiks kohutavaks eksistentsiaalseks nagu selliseks küsimuseks või järsku nagu nii palju igasuguseid tea siis nagu igasugune nagu tähenduste väli nagu järsku laieneb selle ümber, et kui ta lihtsalt nagu niimoodi üksinda välja tõsta siis tema loomulikust kontekstist või siis no jah, tund teab võibolla hoopis tegib mingi tähendusetuse väli need asjade ümber, aga ühesõnaga, kuhu ma tahtsin jõuda selle ringiga, et ma järsku mõtlesin siis siia jalutades, et äkki need ajutised konstruktsioonid, et need ongi põhimõtteliselt nagu mingid kontekstid, et kogu aeg just kui tean, et ise ka nagu, nii et ei pane tähelegi lihtsalt paigutume kuhugi konteksti järsku.